Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Wa mithalun akhar, litana'umin nas bid dunya, tsumma tufji'uhum ala firaqiha. Umpama nyang laén, bagi bernikmat-nikmat manusia dengan dunia, kemudian mengejutkan akan mereka itu di atas berpisahnya dunia. Nyoe peugah lom, contoh nyang laén, kiban manusia mengejar kesenangan dunia. Mita seunang dunia, kumpulkan kesenangan dunia. Cuman tiba-tiba, secara tiba-tiba, hilang dunia spontan. Peureuséh lagée radio teuceureulob lam ié ayue. Deungoe goe meulagu meusup dup teuceureulob lam ié. Lôn mandum, kan? Ya. Meunan keuh maté. Seunang that mita nyoe mita jéh, keureubong maté. Lagée radio teuceureulob lam ié. Om. Kada yo. Hai, teungoh lagak that lagu. Boh tip teungoh lagak that lagu. Blubung keudeh teutie lam ié. Eh? Ka meukab teungoh. Gadôh lagak. Nyang meunan geuumpamakan dunia, di saat sedang mengejar-ngejar nikmat dunia, tiba-tiba dunia nyoe terpisah. Nyoe beureukat umpama. I'lam anna mathalan nas fima u'tu minad dunya mathalu rajulin hayya'a daran wa zayyanaha wa huwa yad'u ila darihi ala tartib qauman wahidan ba'da wahidin. Ketahui olehmu bahwa seumpama dunia pada barang-barang yang diberikan akan mereka itu daripada dunia, umpama seorang laki-laki mempersiap ia akan rumah dan menghias ia akannya rumah, dan dianya memanggil kepada rumahnya di atas tertib akan kaum, satu setelah satu. Maka masuklah satu akan rumahnya, faqaddama ilaihi tabaq, maka menyaji kepadanya akan hidangan. Zahaba alaihi, yang berjalan dia di atasnya, bukhur asap-asapan, warayahin, bau-bau-bauan, liyashummahu, supaya mencium akannya, wa yatrukahu lima yulhiqahu, dan meninggal akannya bagi siman yang menghubung ia akannya. La liyatamallakahu, tidak untuk memiliki akannya. Wa ya'khudhahu, dan mengambil akannya. Ha, jadi umpama donya meunoe peugah. Umpama manusia nyoe lam donya, geubi dunia manusia, umpamakan sidroe ureuëng geupeugah rumoh. Buet rumoh sil lagak luwah rumoh. Nyang hinan na makanan na dumpeue. Keusoe rumoh nyan? Kon untuk geuneujok sidroe ureuëng. Hanya untuk teumpat pajoh makanan, com bée-bée nyang beurangkat. Trok laén tamong, com bée pajoh makanan beurangkat. Ya, mandum-mandum trok laén lom. Beurangkat lom hana meusidroe nyang teutap lam rumoh nyan. Meunan lah makanan na inan. Pilih nyang beurangkat kon untuk memiliki. Hana meusidroe pih nyang beutôi-beutôi memiliki. Merasakan na, memiliki hana. Meunan lah donya. Boh inoe taeu teuh donya. Lahé, udeb, maté. Lahé, udeb, maté. Lahé, udeb, maté. Ha, meugantoe-gantoe, meugantoe-gantoe. Oh, jak maté ju, maté, maté ju, lahé, lahé, lahé trok ju likot. Ladôm bagah maté lagon teulat. Eh? Pokok jih hana meusidroe pih nyang teutap inoe donya. Boh meunan sajan tanyoe uroe nyoe na ureuëng udeb nyang thon 1000 thon ka likot. Nah, teudoe talé. Nyang geuh nyan meugitu jantang lahé geutanyoe. Jameun. Geutanyoe meunan cit. Generasi dua boh ka likot meutaturi geutan. Jangankan taturi, icerita mantong han ék taingat pih. Cerita nyoe pulan nyoe, nyoe nèk geuh, jih, jih nèk geuh, beugadéh droe ka tatoe lé. Hai teuingat pih keudeh dum kan. Nyang palahé bak nèk jih, nèk jih palahé bak nèk jih lom, nèk jih palahé bak nèk jih lom, tiap hai. Lhèe boh kan tata-tata lé keumawoe teuh. Ho ka ureueng nyan, beurangkat. Nyan geutanyoe dilahé. Jadi lahé beurangkat, lahé trok keunoe donya, jak-jak pajoh bu jieb ié maté. Ha. Pajoh bu seubajèe jak u blang, pla padé koh padé maté. Ha. Uroe na udép nyoe, ya model muka-muka, buka keudè, trok keudè, buka keudè, trok keudè, maté. Ya. Ya, mita péng, tapi nyoe pun tapeugah, mita péng beuleu, mita péng keunoe, mita péng keudeh, mita péng gadôh péng. Talaba gadôh pakai. Ya. Ludoh, maté. Ya, ladôm na pangkai tamah laba, dudoe maté. Ujong maté mandum. Hah? Boh na dum manyak maté. Pokok jih, lahé udép maté, lahé udép maté. Nyang teunang maté, nyang susah maté, nyang pijuet maté, nyang tumbon maté. Nyang peumaté gob maté. Nyang beurani maté, maté. Nyang hana beurani maté, maté. Beurani maté, insya Allah maté. Takut maté, insya Allah maté. Yang mematikan orang lain juga mati. Eh? Jadi, yang berani mati, mati. Yang berani mematikan, mati. Yang berani kan berani mati droe, berani bak mati, mati droe. Nyang pi mati cit. Udah santet mandum. Nyang keumeunang? Beurangkat. Meunanlah dunia. Tapi na keuseunangan-keuseunangan lam dunia nyoe. Kon untuk memiliki. Nyan tujuan inti donya. Tapi peugah, "Fajahila rasmahu wa zanna annahu qad uhiba dzalika." Maka jahil ia akan resamnya donya. Ha, bunoe keu geupeugah rumoh. Tuwai keu rumoh donya. Resam donya. Yang menjadi rumus kehidupan dunia, bangai, hana teuingat. Pike udép sabe-sabe. Bak peurasaan, seakan-akan nyoe untuk seulama-la-, wa zanna annahu qad uhiba dzalik. Dan menyangka bahwa sungguhnya sungguh dibagikan baginya. Kan demikian. Pike nyang ka geubi keu geuh nyan untuk keuneuk puwoe uroe akhirat jeuet geutiji rumoh nyan keudeh. Hana. Kan geuh nyan. Meutamong pajoh bu nyan beurangkat. Keu lagèe geupeugah lé Nabi Yunus nyang paleng panyang umu. Donya nyoe peugah lagèe lôn tamong saboh rumoh dua boh pintoe. Saboh pintoe keue, saboh pintoe likot. Tamong rot pintoe keue, teubiet rot pintoe likot. Hana meudong pih jak lalu. Nyang keuh meunan. Phon tamong to, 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 aju pintoe likot teubiet aju. Hana tamong phon, tong pintoe tamong. Eh? Laju jiôh ngon pintoe tamong, tong pintoe teubiet aju. Meunan sit nyoe to. Pluh teubiet. Hana gisa-gisa lé. Untuk seulama jih hana gisa-gisa lé. Jadi, dia mesti geupreh-preh. Ureueng nyang ka woe akhirat, ideh geupreh pajan trok geutanyoe. Tiep teutap bak kubu sit ka geupeureunoe Nabi teupeugah kan, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Insyaallah lôn akan trok sit lôn tahu droeneuh. Sambong ngon nama droeneuh preh mantong. Geupreh di pajan trok ipulan jih. Maka trok, sijih ka trok, cit ka trok, sijih pakon. Pakriban keujadian trok keunoe muphom dal. Yo ka trok keunoe. Pikir roi panyang umu ka ipa muphom dal. Ka trok itu. Oh, wai jih trok. Neuk droe kiban neuk droe ka gohlom trok. Tiba-tiba ka trok. Ka trok yo. Ipai beutôi. Tiga hari bupluh moto, ka muphom moto ka, ka trok keunoe ka lahiqun. Jadi geupreh-preh bah, ureueng di lam kubu seulalu geupreh-preh geutanyoe untuk trok bak ureueng nyan. Jadi watèe tuwoe keu reusam donya, isangka nyan donya nyan ka geuseurah keu jih. Fata'allaqa bihi qalbuhu lima zanna annahu lahu. Maka terikat dengannya hatinya, karena barang yang disangka, bahwa sungguhnya itu untuknya. Ya, jadi meuterikat até dengan peue nyang miliki dunia. Pike nyan keu gobnyan, pike nyan untuk seulama-lama. Tantang han peupisah lé. Nyang keuh meunan. Padahai zaman dara sagai. Siat sagai. Masalah sangka. Aléh pakon hana toh si meunan jih tuwoe dah. Bak peurasaan tantang lagèe nyan. Meunyoe tatanyong, maté, hai maté, maté. Tapi peurasaan geuh hana. Geuh inan beda jih ata teupeu ngon peurasaan kan beda. Han teurasa karena bodoh peurasaan kheun. Falamma starja'a minhu dajara wa tafaja'a. Maka manakala tutup kembali daripadanya, dajara, terkejut ia, wa tafaja'a, terkejut. Jadi, watée nutup beurangkat kembali, hana teutap rumoh nyan, ka jeuet nyoe teubiet, pruet teukeujot. Teukeujot. Pakon teungoh reuncana geuneuk nikmati sabe-sabe. Geudum berpisah, teubiet. Pruet teukeujot, hana meuho tajok. Ka geuyue teubiet. Paih yue teubiet tapot tanah. Eh? Pike nyan, jeuet sabe-sabe nan. Hana peusiap diri untuk teubiet. Ka teukeujot. Wa man kana aliman birasmihi intafa'a bihi. Dan siman yang ada yang tahu dengan resamnya rumah, mengambil manfaat dengannya, wa syakarahu, dan bersyukur ia akannya, wa raddahu, dan mengembali ia akannya, bitaibi qalbin, dengan bagus hati, wa insyirahi sadrin, dan terbuka dada. Ureuëng nyang teupeu deungon rumoh donya nyan, nyang geuh nyan watée geupeutamong siat, nyang geucok keuseumpatan, geumanfaatkan untuk geuambil keuntungan di dalam pemberian sesaat. Ka geubi tinggai lam rumoh nyan siat. Nyan, nyan na geupeulalo geumanfaatkan droe. Geuistirahat inan, dumpeue aju nyoe peureulée keuseuhatan istirahat. Keupeue untuk perjalanan ke depan. Geukeubah teunaga. Óh lheueh nyan terima kasih. Teukeudi geucok pulang, hana teukeujot. Ka geuteupeue sika geuteupeue awai ka geuteupeue nyoe si hana sabe-sabe. Ha, bersyukur keu nyang inan. Ha, watée lakée pulang, mampu geulepaskan dengan hati yang senang. Hana brat peurasaan geuh untuk geulepaskan donya nyan. Karena geuteupeue donya nyoe memang untuk sementara. Wa kadzalika man arafa sunnatallah fid dunya alima annaha daru dhiyafah subbilat alal mujtazin la alal muqimin. Demikianlah siman yang tahu akan sunnah Allah pada dunia. Niscaya tahu ia bahwa sungguh dunia itu negeri jamuan, dipersiapkan di atas orang yang lewat, tidak di atas orang yang menetap. Keupeue? Liyatazawwadu minha, supaya mengambil bekal daripada dunia. Wa yantafi'u bima fiha, dan mengambil manfaat mereka itu dengan barang-barang pada dunia. Kama yantafi'ul musafirun bil awari, sebagaimana manfaat lé ureuëng yang merantau dengan pinjaman-pinjaman. Meunyoe ureuëng nyang teupeue sunnah Allah bahwa dunia nyoe untuk kepentingan akhirat, dunia nyoe Allah neupeugét untuk numpang lewat, untuk jak cok bekal. Ha, teumpat mita bekal. Nyoe tanyoe dalam perjalanan trok bak teumpat untuk jak cok bekal. Geutanyoe tajak, taneuk jak nyoe peureulée makanan, peureulée nyoe macam-macam. Mata beudôh rumoh trok u keudè hinan tamubloe, mita barang nyoe, mita barang jih. Hanya untuk kepentingan bekal. Dunia nyoe meunan cit untuk numpang lewat. Tujuan jih, peue nyang neupeupinjam lé Allah nyoe tamanfaatkan lé geutanyoe untuk mempercepat perjalanan, memperkuat bekal, peuleueh bekal. Peue nyang pinjam cangkôi, ya, cangkôi nyan tacatok, tapeugét mon, tacok ie untuk tapuwoe keudeh. Ha, lam perjalanan. Ya, ureuëng nyang teupeue dunia, nyan geumanfaatkan dunia. Kon untuk menetap hinoe dunia, kon untuk memiliki dunia. Mandum nyoe pinjaman untuk tapakai dan tamanfaat untuk kepentingan akhirat. Saban lagée geucok manfaat lé ureuëng meurantau ngon peupinjam. Peupinjam jerigen siat lé gob geumanfaat. Peupinjam payong siat, pih nyan geucok manfaat. Ngon pinjaman-pinjaman nyan, nyang taroe sikatan. Hah? Peupinjam kendaraan lé gob, manfaatkan untuk perjalanan. Meunan pemberian Allah nyang na hinoe lam dunia nyoe berupa pinjaman-pinjaman sementara. Hana mampu untuk tanyoe miliki. Enak tamiliki. Han sép watée tamiliki. Ureuëng nyang le bajée, han teumé habéh sôk teumé bajée. Hah? Bila habéh geusôk ka maté geuh. Sôk nyoe sigoe, sôk jih sigoe, gohlom habéh. Ha, man pakon keu jeuet gak bloe laén, kon keu peureulée galak keu model sagai. Meunyoe keu tôb urat, tan kana nyan han sép umu teuh. Hah? Beuh sidroe bajée nyang kana nyan sôk-sôk nyan, item mantong. Hai deuh. Leubeh deuh. Peulom kon nyan sabe-sabe tasôk. Ka ya? Keupeue teuh laén teuh takira. Mantong deuh. Heh? Ada tasôk mantong si, itu si. Hai, hi, hi, tuhai. Eh? Peue ya teuma keu tuha bajée? Meutuha droe teuh pih pasti. Eh? Arti jih mandum nyan pinjaman. Ha, han mungken tamanfaatkan. Maksud jih teumpat éh. Sijai that han teumpat éh. Kok jai teumpat éh, seuleubeh boh teumpat éh. Nyan hangeup deungon taingat-ingat ié mata. Pane éh, teu éh sabe-sabe, ha, sabe-sabe. Lagée lagu urip jih, bangun tidur, tidur lagi. Tetapi dudoe, gara-gara nyan tanyoe malapetaka akhirat. Nyan nyang rugoe. Pakon? Gara teunggelam, taseumike keu ata nyan, seumike keu ata nyan, aju-aju si uroe nyoe ata nyan, singoh ata nyan, lusa nyan, sabe-sabe untuk keuseunangan nyan. Dudoe neuraka tareumpok, naudzubillah, syurga keuhilangan. Nyoe nyang cukup bahaya kan. Pakon? Orientasi phon. Nyang na lam ulée, seakan ka ingin tanyoe tamiliki keuseunangan dunia nyoe. "Wala yusrifuna ilaiha kulla qulubihim hatta ta'zuma musibatuhum inda firaqiha." Dan tidak berpaling mereka itu kepada dunia segala hati mereka itu, sehingga menganggap besar mereka itu akan musibah mereka itu ketika terpisahnya dunia. Ha, ureuëng-ureuëng nyang tahu diri bahwa dunia nyoe sementara, dunia nyoe pinjaman, dunia nyoe numpang lewat, nyan gobnyan selalu siap. Watée terpisah deungon dunia nyoe, hana teukeujot. Memang ka siap. Ha, geupisah, geupuwoe akhirat. Cit lam persiapan. Saat-saat watée gobnyan hanya bersiap untuk berangkat. Jadi hana teukeujot, hana keucewa. Tetapi bagi geutanyoe nyang fokus kepada dunia, nyoe nyang keucewa sabe. Kureueng keucewa dunia. Hana meureumpok puwoe lom. Gadôh pih keucewa sabe. Beupajan teunang udeb. Ya? Hana teunang. Ureuëng nyang paleng menderita udeb adalah ureuëng nyang fokus mita keuseunangan dunia. Meunyoe fokus mita seunang, pasti susah. Karena seunang nyan hana. Meunyoe tamita susah, nyan pasti seunang. Tamita susah droe teuh. Hai peue mita susah? Artinya senang dengan kesusahan untuk kepentingan akhirat. Nyan pasti seunang udeb. Sabab barô geutanyoe seunang udeb di saat dunia hana mampu membuat até geutanyoe menderita. Selama dunia mampu membuat até geutanyoe menderita dengan kehilangan jih, dengan hana tareumpok jih, geutanyoe han mungken tadapati nikmat keuseunangan. Nyang na gadôh takeuluh keupada keususahan. Até peuyakét kheun. Boh ka, ureuëng lidah luka na mangat geupajoh lincah. Lincah beumeunyum, masén na, keueung na, tapi meunyoe lidah luka na nikmat? Peue hana mangat lincah? Kon, lidah meupeunyakét. Mangat lincah han mampu tanikmati deungon lidah nyang meupeunyakét. Tanyoe teungoh sakét mantong na mangat makanan? Ureuëng sakét, phét babah, na nikmat makanan? Kon makanan hana mangat, hana mampu menikmati. Meunan lah ureuëng meupeunyakét hati, peunyakét dunia, peunyakét mental hati. Hana teunang na. Ha, beutôi? Pasti meurumpok susah. Meunyoe sang seunang ban na péng. Até na péng na susah peue laén. Hana rumpok seunang nyan. Susah nyang hana jih. Nyang kana nyan han teuoh nikmati. Nyoe tanyoe mandum itu. Pajan barô seunang, ci nikmati nikmat nyang kana lé. Nyan insya Allah meunyoe meurumpok nikmat nyang gohlom na, nikmat. Teutapi meunyoe tabayangkan lôn nikmat keupada nyang gohlom na, ata nyang kana hana tanikmati, ata nyang gohlom na nyan saban ngon ata nyang kana nyoe cit. Ata nyang gohlom na, watée na singoh, saban lagée atra nyang ka na uroe nyoe siji. Indah jih sigohlom tamiliki, seunang jih sigohlom tadapati. Teutapi, keuhilangan jih sakét. Ureuëng na rumoh, hana meurasa bahagia geuh ka na rumoh, ka na teumpat geuh, hana rasa bahagia. Han lagée bahagia ureuëng nyang payah éh lam peureudée teuke, hana. Watée geubayang keu rumoh, sang seunang ureuëng nyan, han item. Tapi ci gadôh, gurông tutong, nyan susah geuh. Senangnya tidak seberapa, sakitnya di saat hilang menghancurkan. Meunan lah ureuëng orientasi dunia. Watée geudapati dunia seunang jih hana seberapa, tapi keuhilangan dunia adalah penderitaan. Tapi nyang seunang toh, nyoe hanya pinjaman, manfaatkan untuk kepentingan akhirat. Tanyoe tajak u blang. Pakon seunang jak u blang? Untuk lôn beuramal. Untuk lôn berbuat baik, lôn bi nafakah, bu nafakah sunat, nafakah wajib. Ya, karena tujuan tu nafakah, inan meureumpok pahala. Nyang keu seunang bak pahala nyan. Seunang bak na pahala nyan. Hana jeuet padé, hana susah. Oh jeuet padé, hai seunang cit, syukur. Tanyoe meukat. Ureuëng meuiman meukat kiban? Pat seunang jih? Seunang jih bak menghasilkan nilai amal. Kon sekedar untuk mendapat keuntungan. Nyan ureuëng meuiman meukat. Meunyoe kon ureuëng meuiman, beda. Watée rugoe, stres. Pung. Ureuëng meuiman asai hana meudosa, hana masalah. Asai hana jeuet keu dosa akhirat, hana masalah. Nyang susah nyoe jeuet keu dosa, hana jeuet maté. Hah? Boh inoe susah that dunia. Peue jeuet that tapike, berakhir kan? Nyang han berakhir apabila susah dunia nyoe na dosa. Nyan ngon maté hana solusi. Hana solusi. Makin toe ngon maté, makin bahaya. Hana susah dah. Meususah that donya nyoe, deuk sabe nyoe. Bu hana meupat. Solusi jih maté. Watée maté, bu po deuk lom. Selesai masalah. Tetapi dosa, kehilangan amal, niet amal, mati tidak jadi solusi. Ureuëng meuiman nyang berakhir ngon keumatian hana susah. Nyang susah nyang hana berakhir ngon keumatian. Toh nyang hana berakhir ngon keumatian, dosa nyang hana teurampuni. Maka keujeuet peugah, "Lamaghfiratun wa rahmatum minallah khairum mimma yajma'un." Yang paling menguntungkan, dosa terampuni, mendapat rahmat dari Allah. Ha, dunia nyoe senangnya tidak seberapa, sakitnya juga tidak seberapa. Peue peugah? "Wal fauzu fauzul akhirah," ya. Ya, kesuksesan, kesuksesan akhirah. "Wal hammu hammu akhirah." Susah, susah akhirat. Ureuëng meuiman hana yö keu susah donya dan hana tenggelam ngon kesenangan dunia. Nekat, hadapi dengan senyum apapun yang terjadi. Nyang sagai, bék meudosa dan beuampôn, mendapat rahmat Allah. Nyan ban. "Fahadza amsilatud dunya wa afatiha wa ghawailuha." Maka ini umpama-umpama dunia dan bala-bala dunia dan segala ghailahnya dunia yang membahayakannya dunia. Nas'alullah ta'ala al-latifal khabir, dilakée akan Allah yang latif lagi yang maha bijaksana, husnal auni, akan bagus pertolongan, bikaramih, dengan kemuliaannya Allah, wa hilmih, dan kasih sayangnya Allah. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi majma'un. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.